tartare dans le cercle un petit peu. The tartare of the cloves in the center. Le beurre, comme ça, à l'omar, c'est toujours... je Je sais pas s'ils ont les odeurs, mais... C'est toujours intéressant. Donc là, je vais mettre sur mon tartare le tartare température ambiante. So the tartare room temperature, the vegetable. Voilà, mes petits légumes laqués dessus. Alors bon, là, j'ai pas énormément de variété. So as you say, he has not so much variety of vegetables. Voilà, ensuite on va mettre notre homard. Voilà. Ça on va l'enlever parce que sinon ça va être trop cuit. So you just like remove the lobster to prevent any overcooking. Ensuite donc je vais émulsionner ma sauce. To emulsify the sauce with the